ne ọ mu ikhuẹ do rhia vbe ẹkpẹti ughe, owiẹ, ota, avan, ọ ghi ladian. Emwi na ye okpia Ẹdo, a ya gbe irẹn emwi, okpia Ẹdo a ya gbe irẹn emwi. Katekate ya sẹ okpia Nigeria wẹ ya gbe irẹn emwi, irẹn mwẹ ne iran ru. Ọ na vbe ta sẹ vberriọ wẹ irẹn yi ghi irẹn le evbare ne Black Boy, ne vbe yi ghi irẹn le evbare ne Blackie. Okpia ne ọ vbe one room, irẹn mwẹ ne I ya ru. Sokpan adazẹ ne ọ fe ye obọ mu iso nẹ, sokpan ọkpa ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, emiẹn etẹn mwẹ, ọ ghi do rhuan rẹn vbe ẹkpẹti ughe na, ne agbọn ma rẹn. Ikhuo ghi ma nọ bun, ne ọ te mwẹ boyfriend ne ọ rre one room, iran te gba strong okhian. Ikhuo ima nọ bun na gha ye obọ mu boyfriend iran fua. Ikhuo ima nọ bun, iran gha ye obọ mu boyfriend iran fua, iran gha ye obọ mu ọdafẹn iran fua. Sọte ikhuo na, emwi ne iran ru owa, iran do ya deceive emwa ni kẹ ne iran ghẹ wẹ, iran wẹ ru owa o, iran ho ne ọ ghi iran ma ne iran, iran ho ne ọ ghe ọmwa vbe rria. Iran ho ne ọ ghi iran ma ne iran, iran ho ne ọ ghe ọmwa vbe rria. Sokpan ọkpa, emwi, evideo ni rre do kpe na, wa ka obọ danmwehọ, I ke suẹn, I ho ne uwa tie Ukinebo rre, Ukinebo. Iye Asaboro, I ho ne uwa tie iye Efe rre, iye Asaboro, ne iran do danmwehọ evideo na. Because I ra khama Asaboro wẹ, iye avbe ikhuo na, avbe idima na, iye Efe, iye Efe of Canada, I ra khama wẹ, iran dẹghe emwi sẹ, iran dẹghe emwi sẹ, iran ke suẹn bu irẹn, iran ke suẹn mu wẹ gbinna. A de te iran dẹghe ẹse, iran rere suẹn mu wẹ gbinna. Kene Suzy Suzy na ni iyẹn kia, wẹ vbe kan Asaboro vbọ, ọ na vbe a rhie Asaboro yọ. I ho ne uwa ka danmwehọ nẹ ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọ ghomwẹ. I ra khama wẹ erha mwẹ wẹ, avbe igbiagia na ya ghi to ghe, wa ru oghe nọ. Sokpan ọkpa wa rre, wa da group avbe ne ọ ru owa ba wẹ ikhuo ya mẹ wa kha. Avbe igbiagia na ne ọ rre social media, ne ọ ma gie ẹvbo dẹn, ne ọ mu ẹvbo rria. Ẹ fo kpẹ iran rre TikTok. Iran ye obọ khuọ ọdafẹn iran fua nẹ. U gha nẹ iran vbe sunu da ọdafẹn iran, ọdafẹn iran ọkpa mwẹ blame. A miẹn mwẹ ghe ne iran ya mwẹ blame. A miẹn ghe ne iran ya mwẹ blame. Mẹ ọkpa miẹn ọghomwẹ ku egbe ma ohu imẹ, ne ọ biẹ ne gba zagha owa imẹ. Iran miẹn ọghe iran khue. The man no beat me. The man beat me. The man, e no good. The man no dey slippers. The man na drunkard. The man dey lick ọlalue. Ẹ iran miẹn. Ẹ iran miẹn. The man lalue, ne uwẹ avbe dẹgbe mu, ọ vbe lalue. U yi unu mu okpia ne uwẹ biẹ na, u ya mu ẹn rhia kene ọdafẹn wẹ ye, kene boyfriend wẹ ye. But ọni mẹ rre na na, imẹ rre na, ọ rhia na ne uwa tie Suzuki, Suzuki. Ọhọn oghi ne ọ mu ẹvbo rria, ẹ rre na wẹ na. I ke guan, I ho ne uwa tie iye Efe of Canada ne ọ rre emwa. Ukinebo ne ọ rre emwa. Because ọ ye ne iran dẹghe emwi sẹ, iran ke suẹn mu igbinna, igbinna iyobọ ne iran mu. Igbinna iyobọ ne iran mu. Wa la wa gu mwẹ gha video ne ma rre do rre ovbi iran o, wa i wẹ te do rre ovbi iran, ma rre do rre ovbi iran, I ho ne uwa tie iran rre. I ho ne uwa tie iran rre ne iran do danmwehọ ọ rhia na Suzuki, Suzuki. Ne ọ ye obọ mu ọdafẹn rhia vbe Musia. Ne ọ da gbinna ne u do kpia vbe idagbo na ne ekhue mu na. Erha mwẹ wẹ ekhue mu igbiagia, wẹ emọ ne iran biẹ ekhue mu. A wẹ ekhue ne iran mu, emọ ne iran biẹ ẹ ekhue mu, ọ wẹ ekhue mu igbiagia, ọ wẹ ekhue iran ye egbe iran ma nẹ, ne a gba ẹvbo ukpo vbe odọ iran khin. U ma bẹghe vbene iran ya vẹ a die social media, ẹki igbiagia gbe iran nẹ, eya na vẹ a die social media, iran na do miẹn aga tota, vbe iran ma wa re. Ekiavbo iran ma wa re, ugọzi, ugọzi, ugọzi iran da ma wa re, iran mwẹ emwi ọkpa ne iran contribute with the society. They are wayward and waywardless. They are wayward and waywardless. Vbene uwa miẹn iran na vbe igbiagia ne ọ khian ọma nẹ vbe ẹvbo ebo na. Esuzu Suzuki, vbe ọ rhie isi igbiagia, ọ sua ẹbe ye ọmwa ro, ba mwẹ igho, ọnii miẹn igho siẹn, ọmwa ne iran wẹ madam ghe wẹ gba mu rre, Queen Bess. Wa sẹ Musia, ọ gha lele ọdafẹn igbinna, ọ kie pant yo, ọ wa kie pant fua vbe ẹkun, ọ lele ọdafẹn igbinna vbe street. Ọdafẹn na wẹ, vbe ọ khuẹn wahala ne irẹn do mu, vbe ọ khuẹn wahala ne irẹn yo bi irẹn wẹ ne ọ ke Italy a dee na. Ola ọdayọn, ole Morocco, ẹ Suzuki khin ne uwa ma rẹn. Ọ wẹn kankan wu. Ọ wẹn kankan wu ne uwa ma rẹn. But anyway, I ho ne uwa gu mwẹ gha video na. I ho ne ikpe emwa ne iye Efe danmwehọ. Wa rhie ọkotọ o, ne ikpẹ ye wa ya rhie ọkotọ. Nẹ o, ọna nọ. Do like your kind of person, if you don't drink, the same go dey do like this. Understand me? Understand me now? You understand me now? Esusu, susu, ekhue mu wẹ. Okpia ne uwẹ gha zẹ igho na na. Ẹ wẹ wẹ don't drink now, e go dey do like this, no understand you. Iran wa fu ọma sẹ ọmwa obọ, a da ye unu zan. Ọ wẹ mẹ na wa do gere mwẹ, okhuo gha fu. Okhuo gha sinmwi ọma sẹ obọ. Ọ da wẹ vbe iran te ya wẹ ọ ye unu zan. Uwẹ gha viẹ ba mwẹ kia na Suzuki, Suzuki, ne uwẹ kha wẹ ọwan, they say if you don't drink. They say if you don't drink. Eni wa ni khuo ye. Erhẹmi ọ khian guan na nian, Erhẹmi ọ khian guan na. But Erhẹmi, ọ ye mu la owa. They say if you don't drink, ọ ye mu la owa. Anyway, wa gia danmwẹ video na nẹ, iye Ẹfe sẹ emwa nẹ ra? Iye Ẹfe ọ Canada sẹ emwa nẹ ra? La wa tie ẹre, ẹ ti khian. Iyugboyogo, 2 months and 2 weeks, iyugboyogo, wa rre owa. Ọkhọn mwẹ vbe ya stroll lẹga. I vbe la train ya rrie uwu Madrid, I ya khian lẹga ya rrie owa. Okhuo pay igho owa mwẹ mẹ, okhuo koko mwẹ, emwi ne obọ mwẹ gbe, ọ ru yẹnyẹn. E Suzy Suzuki ne ọ wẹ irẹn friend e Blabọ, irẹn vbe ne e Blabọ ru. E Blabọ ne vbe mwẹ one room ne ọ vbe Ipalebo. Ipalebo, ẹ Suzy Suzuki ya mu, vbene ọ gbe orhu ọsẹ vbe social media. Mẹ te a wẹ, Lucky Igbinedion vbe ẹne ukpogieva, ọ khian mu vbene Two Face ya mu Natasha. I te a wẹ nọ. Ọ ghi sẹ, e Bush Inspector ọghe ẹvbo ima. Ọghe ẹvbo ima, Bush Inspector. Ọ gha gbe kia Suzuki, Suzuki hotel MTN machine. Hotel MTN machine. E Bush Inspector. Ana hu. Hello. How are you? Hello. Vbe ne iran tian ne iran do da vbe emwi ne Suzuki ta ye wẹ gbe. Imẹ tie ẹbọ ne iran. Okay. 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 Ọma. So, wa gu mwẹ gha video na nọ go viral. Wa gu mwẹ gha ẹre. Ekọ ni kere ban ni ka kpẹ nene wa danmwehọ. E Suzy Suzuki. Ọ gha rre live video, unu ẹn gha de kpa, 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 without no sense. Ẹwaẹn guẹ, ọkọ de wa. Ne I ke khama uwa wẹ ọkọ gbe wa ma ya mwẹ yi. But anyway, wa gha video na na, wa gu mwẹ gha ẹre. Emwi ne ọ si ẹre na si wẹ ne I ye Ẹfe ban, si wẹ ne Ikinebo. Irẹn wẹ iran khama Asaboro, ovbi iran nọ, iran wẹ ne emwi esi iran khama wẹ, ọnii sẹ, ọnii sẹ, irẹn wẹ emwi esi nọ, but iran do ghe ẹki ne Suzuki, Suzuki ya do nian. Vbe ọ kan Asaboro, kan ẹki ne iran na do ẹkiekia ru, kere iran na do ẹkiekia ru ne iran do khian, avbe ikhuo ne ekhue mu. Ivbi uwa gha ghe uwa nian, ọdafẹn uwa ne uwa ka biẹ ne iran gha ghe uwa, e social media wa na gbinna ba mwẹ kia. E Suzy Suzy ne ọ rhuọ ma ima. Wẹ irẹn mwẹ, irẹn sẹtin le studio ne okpia. Ọ si ẹre na khama uwa, I ka khama avbe ikhuo Ẹdo na ne ọ wan dee, avbe dede ne uwa do vba ẹvbo ebo na, ne ọ tango nẹ vbene Wivọn tango. Iran gha rre ẹkpẹti ughe na, ya ghe ọkpa, iran vbe video ọkpa ne ọ ka zẹ obọ ye wọn, iran vbe muẹn ladian ne odẹ nian. Ne ọ gha zẹ ugbẹba ye wọn, iran mu video ni rre, ne I ke gualọ ẹre ne odẹ do dekun ẹre since 5 years. Avbe dede ne ọ ta batch nẹ na, ne ọ condemn nẹ vbe the society, e Suzuki, Suzuki, Suzuki ne ekhue mu. Ne ọ vbe gie okpia wẹ irẹn mwẹ emwi ne I yo, ọ wẹ irẹn ye okpia ne ọ rre one room, irẹn mwẹ emwi ne I ya ru. Avbe ikhuo ya, ọ na gha mu orhiọn iran, ọ na gha rhie imuẹn rria, ọ na gha mu orhiọn iran rria, ọ na gha mu orhiọn iran rria. Eso ne ọ te mwẹ boyfriend iran gba manage one room. Iran gha kpẹ, iran ya dirty vbe kene iran ye odọ, iran ya dirty. After 1 year, iran do mwẹ wẹ boyfriend iran ka friend, ọ ma sẹ, iran gha dee, otọ ghi rrọọ ne iran. Iro ne uwa do danmwehọ, ẹki ne ọ do, vbe eke ne ọ na wẹ kia, iran wẹ ọ wọọ yi. Vbene Edward vbe Esther ọvbe, erriọ e Suzuki Suzuki vbe Erẹmi, erriọ iran ọvbe ne uwa ma rẹn. Ọvbe iran khin competition, iran gha ru competition. But anyway, e Suzu Suzu ne ọ rrọọ na, ọ rhunmwuda ne ọ sẹ ne ọ rrọọ. Suzu Suzu ne ọ rrọọ na, ọ rhunmwuda ne ọ sẹ ne ọ rrọọ, ọ rhia ẹvbo. Odẹ ẹvbo, Vbene ọ ya lighi orhiọn, ọ ghi khuọ ọ ghi ma. Vbene ọ ya lighi khian, ekha tosi ne ọ mwẹ ni, ne ọ ma sẹtin ya die owa ọdọ ya, ne ọ ya zua vbe agbọn. Ọ rre wẹ Nasik, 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 Nasik. Yọn Nasik ne uwa ma rẹn. Yọn Nasik woman ne ọ ma rẹn. Wa la ovbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na, do uwa ma gha re. Wa pay shower shop mẹ, wa pay shower shop, uwa ma pay shower shop, na rre emwa. Na rre emwa, a na khin na, ne ẹmwẹ ni vbe screen mẹ na. Wẹ ne ẹmwẹ ni vbe screen wẹ na, wa gualọ khian. Wẹ ne ẹmwẹ ni vbe screen wẹ na, wẹ a gualọ khian, wẹ ne ẹmwẹ picture vbe screen wẹ. Gu mwẹ guan, ẹ tua do gu mwẹ guan. Nẹ wo. Ne ikpẹ khian ne uwa gia danmwehọ. Ivbi Ẹdo, avbe ikhuo na, avbe ikhuo na, ne ọ kpẹlẹ vbe ẹvbo ebo na, ne iran ghi gualọ way to survive na, iran ghi gualọ way to survive. U na okpia, u na yin isikin, iran mu agbọn rria. Khuẹrhẹkhuẹrhẹ, iran mu rria khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Agbọn egbe ne iran vbe dede na. Avbe dede ne ọ gbinna vbe ẹdẹ cyberspace ba vbe kia. Esusi susi. Isi gbiagia ọ ke gbinna rre ne uwa ma rẹn, isi gbinna, isi gbiagia ọ ke gbinna rre. Te ọ sua bẹ ye ọmwa ma. E Queen Best ọ mu esusi susi, iran vbe okhuo egẹ ne ọ mu rre. Egẹ ni, ọ tie mwẹ nodẹ. Wẹ ọ ghi mu aro ẹre ladian, a ma ni ye rrọọ. Ọ wẹ 100 years is not forever. Ọ wẹ irẹn khẹ susi susi, anywhere ne I na dekun ẹre, Osanobua wẹ irẹn sẹ nẹ, ọ wẹ te irẹn mu ẹre rrie court. Ọ wẹ te ọ khian du eghan. Ọ wẹ ọ ke mwẹ lucky, ọ ke ọdafẹn ẹre ne ọ biẹ na ke mu ẹre lẹ, ọ na lẹ vbe Italy. But anyway, wa gia khian ru nẹ ike, because ẹmwẹ na ne ọ ya sunu a dee, I gha khama uwa ivbi Ẹdo. Ọ gbobọ gbunu nọ, ọ gbobọ gbunu. De uwa ma eve ne imẹ viẹ, I wẹ ne I do khama uwa, okhuo na mu, ọ mu ikhuo Ẹdo rria sẹ vberriọ, ọ na vbe a mu ne ọ rre owa rria. Ọ na vbe a mu ne ọ rre Nigeria rria, okhuo dan na na tie Suzuki, Suzuki na, ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa na. Iya patata bi, ne ekhue mu, HIV ona. Ne ọ ya organic cream deceive uwa wẹ irẹn mwẹ HIV. Ọdafẹn ne ọ rre Musa, ọ wẹ susu susu ọ mu HIV ne irẹn, vbe ọ mu ke Belgium rre. Ọ wẹ te ọ mu ke Belgium rre. Ọ wẹ ne ọ ya kpa wẹ irẹn ma lovbiẹ ke okhuo. Ọ wẹ ne ọ ya kpa irẹn ma lovbiẹ ke okhuo. Ọ wẹ vbene a guan nian na titi. Wa wẹ ne Suzuki ya mu wẹ HIV test rre. Ọ wẹ ne I khama ne ọ ya ru rre, ọ wẹ ọ mwẹ HIV, ọ wẹ ọ mu ne iye ne ọ kpa vbe, ne ọ wa rrie Belgium, ne ọ ye Belgium, ọ i wa rre, ọ na mu ne irẹn, ẹyẹn gbe kẹghẹ ne iran dee. Ọ ma wa gia khian. Na kpe na rre na, I ke gu ẹguẹ, I ke gie uhunmwu gie. I wa rre owa vbe ẹdẹ na. I wa rre owa. Ah, eya wẹ ya khian wẹ joke khin. Ne iran vbe Belgium, do a miẹn ọmwa ne ọ khama wẹ ghi khian okhian oja ni. Bẹghe, a ya tama vbene ẹse ma gari. Wẹ khian okhian oja, okhian ne uwẹ khian na. De na tie ọna Suzuki, Suzuki. De na tie ọna vbene uwẹ ruọ ni ma sẹ vbe Ẹdo cyberspace. Vbene u ruọ ni ma sẹ. Vbe u mwẹ emwi ne u ye idakiu. A i ye obọ egbe wẹ emwi. U ye spoon mian levba ne iran. U ye ogogoro levba ne iran. U ye milk levba ne okpia. U ye milk ya gbe pure ne okpia vbene u ruọ sẹ. Da vbe okhian ne uwẹ i khian na na, uwẹ na nẹ ma, de uwẹ khian okhian oya, de okhian ne uwẹ khian na, ọ ghi si uwẹ khian na. Ọ ghi si uwẹ khian na Suzuki, Suzuki ne ekhue na muẹn. A gele wu gua guan, wu gele mwẹ wan. I ma yayi wẹ, eba mẹ wa yayi. U kọn gbe Suzuki, Suzuki. Wẹ wa kọn vbe iran na na. So, so wẹ wa wa vbe iran na na. Uwu wẹ khian okhian oya. Dẹmwẹ wẹ yọ na rhuọ ma. Erha mi wẹ rhuọ ma na bi, dẹmwẹ wẹ rhuọ ma mẹ. Mẹ ne ọ gba wẹ, wẹ mi dan to iwẹ khin vbe Ẹdo cyberspace na. U wiẹ wua vbene bọdọdọ wiẹ wiọ a. Wẹ ọ ghi guan na wẹ, wẹ khian okhian oya, da vbe okhian ne uwẹ khian na. Da vbe okhian ne uwẹ khian Suzuki, Suzuki, wẹ na wẹ khian okhian oya vbene uwẹ khian na. Ọ na okhian oya. De emwa ne ọ kpe wẹ yọ na vbe dede ne ọ condemn, ne ọ gha mwẹ okpia vbe owa, ne ọ gha rent owa, ọ ghi rent owa, ọ na suẹn lovbiẹ ke ne ọ yan owa. De emwa ne ọ kpe wẹ yọ, ne ọ gha yu eda, ne ọ gha ti vbe Ẹdo ne ọ ra, ẹsian mu, ọdafẹn rhie iwinna, iwinna asọn, de ne ọ ghi vbọ, de emwa ne ọ support uwẹ na Suzuki, Suzuki, wẹ a gua gbe wa ẹre, uwu wẹ khian okhian oya. Okhian si wẹ khian na. Fuẹn nuẹn wẹ ọ khin ne ọ ma ne egbe nu, wa wẹ wẹ baba agbọn wẹ nian. Orhu ọdekpe, ọdekpe, ugọzi, ugọzi. Orhu ọdekpe, ugọzi, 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 u ma bẹghe vbene u kọn ẹre na nian. Ugọzi, u ma bẹghe vbene u kọn, u kọn de wua, ugọzi, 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 ugọzi. Vbene uwẹ ugọzi sẹ nian, okhuo ẹrẹmi, ọ miẹn wẹ okpia na nian. Sexy grandmother. U ma sexy ma okpia, okhuo vbe na sẹtin miẹn wẹ ọdọ, gbẹdẹgbẹdẹ a guan vbe idagbo ekhue muẹn. Ekhue mu wẹ, ekhue mu wẹ, a de te ekhue mu wẹ. Wẹ ghẹ ye a guan vbe Edo cyberspace, ne uwa ya lẹ ye ukọ na kpa, ne uwa viẹ ne egbe uẹ. Ne uwa viẹ ne egbe uẹ, HIV patient, ne ọ mu ne izobo ne ọ rre musia. Ọ wẹ ne u ya rhie blood test rre. Ọ wẹ ne u ya rhie ọghe esagiẹn rre. Wa wiẹ wua vbene u wiẹ wua na, wa wẹ irẹn khian okhian oya. Ide ni khian, ya do kpo oya ne, okhian oya ne uwẹ khian, ya suẹn kpẹ nuẹn na. Wa pay shower shop, wa ma pay shower shop. Ne ọ re 2000, I kpẹ gberra mwa. Kọye, kọye, kọye no bi, kọye. First time ya live stream rẹ, first time. Uwẹ sẹ ọbo khian. La Italy ye wa rre ikhuo la wowo la oni wọn ni sa, ina ina ọsùn nọ. Yẹ ti akpọ ni ma rẹn best. Omi mo wa kẹ na nia, ebe na ẹdo awa vẹ na nia. The whole world they are watching. Not that say wa I ọni ekhue ni, ekhue ni khian disgrace iran ya fẹfẹfẹ ke Rufus ke ya, na gba ya ma, ni gi ya ma agbọn. Mẹ, I mẹ guan. Iran gha rẹn emwi ne ọ ma ne iran, iran do bele egbe iran. All of them want to bathe themselves in my hand. Eba mẹ rre. Ọ ya ghẹ vbe owa ebo, ọ ya ghẹ vbe owa ebo Suzuki, Suzuki. Ọ wẹ irẹn mwẹ emwi blabọ ru, a ye miẹn egbe irẹn emwi, ọ na gha gbe orhuọ. Utẹmwẹ ọkpa wa ni wa live wẹ social media na is to educate us, wẹ iran ni iran ya deceive emwa, emwi ne iran ta, de emwi ya affect life, it will be that time no life in social media. It might affect life, so it will be very negative. Some people are watching. Thousands of people are watching all over. E okhuo fẹfa gbinna ba vbe okpia na, iran gbinna, e ọdafẹn iran ya biẹ na ye rre agbọn. Ọ rhie ma wẹ iran ma mwẹ uyinmwẹ vbe owa ọdọ. Uyinmwẹ ne ọ gbe iwẹn iran gha mwẹ, ọ sẹ iran na dida gboda gbinna ba okpia na, ya na iran. Ọ wẹ mẹ ma baff, ọ wẹ okpia ne irẹn rhie ladian ni, ọ ma baff sẹ mwẹ. Ọnii ẹre na deceive ikhuo ya ne ọ te bu. Eje. Ọ ma na. Ọ ma. Hello, ye. Kọ ye no gie. Hello, how far? Ọnọna, ima dọ ima sa. Ukoki ma ya muẹn, ọ gha fua ma ma gha ya lẹ. Suzi Suzi na miẹn rhọkpa. Emwa na Suzi Suzi na rhie okhuo na ladian mẹ vbe uwa tie okhuo ni ghẹ ne Dion Sagi gha friend. Friend. Suzi Suzi na gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ Suzi Suzi, ọ te gbe wa. Ọ te gbe wa. Wẹ ma ye okhuo. Esisi, esisi. Esisi, esisi, ọ te dọ yọ, Suzi Suzi, ọ te dọ yọ. So, de na yan na, ẹ i yan unu rhọkpa, okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ ya ghẹ, ẹ na khin na. A vbe do yan okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ i na miẹn vbe live video. Ọ ma nian, wa gu mwẹ kpe video ni a kpe, wa gu mwẹ kpe video ni a kpe, wa gu mwẹ kpe video ni a kpe. Wa. So, a yan wọlọ koko, a koko do a wọlọ a vbe yọ. Ọ ma nian, iye wa gu mwẹ kpe, eje ni kpe video ni a kpe, ni kpe. Eje ni kpe video ni a kpe. Iye ima nọ kọ lele Tito rre. Iye ima nọ kọ, u ka mudia nẹ, ne uwa ghe video ni a kpe. Ọ ghe Suzuki, Suzuki na. Vbene ọ ya mu ikpia Ẹdo gbe otọ, vbene ọ ya commonize ima ni kpia Ẹdo wẹ, mama isẹ, mama isẹ, a sua na, enikaro na do sua wẹ ladian. Enikaro na do gie my man nian. So for that simple reason, mama ẹdẹdẹ rhie vbọ, mẹ ma suẹn. Imẹ ghi, imẹ kene video na ya sunu kene dia dee. Imẹ ma rẹn emwi ne imẹ khian ta, eban mẹ a suẹn gie na. Eban mẹ a suẹn gbe nẹ vbe oghe ni han, wa wẹ ne I vbe dobọ yi. Wa wẹ ne I dobọ yi. Wa gu mwẹ ka ku nẹ vbe oghe nẹ for 2 months. I ka gie ma agbọn nẹ. Ọ ma, ne I ka kpe ọdiọn ni kpe, ọdiọn ne wa ka mu imẹ a dee nẹ vbe owiẹ na, ne I ka kpẹe nẹ. Emwa ni ho ne ọ rre emwa, irẹn wẹ iran sẹ emwa nẹ sin. Emwa ni gha sue ne irẹn sin, irẹn wẹ iran rre emwa. Iran do danmwehọ ashawo dan na, ne ọ ho a Suzuki, Suzuki ne ọ tango vbe aro, ne ọ ghi ye pancake deceive, ọwọwọ wẹ dede, sẹtin dedi irẹn khin, sẹtin dedi. Ghẹ okpia miẹn vbe okhuo na, u ma sẹtin dedi. U ma sẹtin dedi. Uwẹ ne u ye pet ne Spiderman, pet ne net ye, ene irẹn wa bẹghe akpikọ, etalọ gboa gbẹ yeke, okhuo ne ọ ma ne egbe, okhuo ne ọ gele rẹn ne egbe, ọ gha vbene uwẹ ye na, ọ da ta ẹmwẹ kia vbe uwẹ vbe social media every blessed day. Ma ni rhie Ẹdo nọ mwẹ pride, ma ni rhie Ẹdo na ya hiọ, Jesus. Ọ wa ladian, erriọ ugọzi ma sotọ, erriọ ugọzi ma tuorre, erriọ ugọzi mu ye yan ru, erriọ ugọzi ma, ene iwe Osanobua. Erha ma koko uwẹ na khin na ye ma koko uwẹ. Ghe fa wẹ, mẹtẹn mwẹ rhuan wẹ nẹ nian. Emẹtẹn mwẹ ne ọ rhuan wẹ na, unu kpọ na khian ya clean ye social media rre, everlasting vbe obọ etiti. Everlasting enjoyment wa na khin. Suzy, Suzy. Suzuki, Suzuki, erriọ agbọn wẹ sẹ. Emwi ne u khin na kha wẹ ọ khin. Emwi ne u khin na gha gbe orhu wa te ne u khin. Uwu a si igho owa ne okpia. Uwu mu okpia ke egbe vbe owa, but wẹ a te wa rent owa ne okpia nian, wẹ na deceive ikhuo ne ọ rre ba ẹre. E boyfriend and girlfriend ọkpa rre ugha kpa, ẹzọ na gha sunu iran dẹdẹgbe, ẹzọ na gha sunu iran dẹdẹgbe. Ne ọ vbe mwẹ serious girlfriend, ne ọ vbe rre, ne ọ vbe rre, wẹ vbe rre owẹ. Ọnii wa danmwẹ uwa vbe avbe iyore nẹ. Wẹ a gha die uwa ẹre, a wẹ ghi rhie ru. A wẹ ghi rhie ru. Uwẹ sẹ nene okhuo ẹre nodẹ, uwa te a ghọghọ, ne ọ ya danmwẹ uwa vbe ota nii. A wẹ ghi rhie ru. Erha uwa du ẹsẹ vbe ẹvbo na du uwa ma rẹn. Erha uwa du ẹsẹ vbe ẹvbo na wa ma rẹn. Ma ni ikpia vbe tie, ma vbe mwẹ WhatsApp group ma na vbe ne iyẹn. Du uwa wo, ne uwa vbe ne iyẹn ni. Iran da suẹn, iran khian suẹn a rhunmwuda uwa ya na, iran suẹn a gbe uwa yọ, wa i sẹtin fast sẹ, wa ni ku, wa i sẹtin fast sẹ, vbe ima ni ikpia. A te tọn uwa. Avbe ikpia ne ọ ka ke ẹvbo ebo nian, ẹki ne iran do. Wa ma biẹlẹ ne iran. Ọmọ ye rre agbọn. Erha emwa ne ọ vbe dee na, erha uwa vbe biẹlẹ ne iran, iran vbe sẹ uwa, erha uwa ma te tae. Ọ zẹ wa miẹn wẹ, ọ vẹ rere la na gbe nian. Ọ rhie ma wẹ, uwa ya fi iyunmwu uwa werriẹ vbe uwa. Wa respect ikpia vbe uwa wẹ, avbe deceive na. Otu ne ọ rhie ẹvbo do mu ẹvbo rhia na nian tie GBC, ne ọ dẹlẹ eke rọba viẹ ne ikhuo ẹvbo ebo ya sẹ egbe ne ọ rre Nigeria, iran vbe dẹlẹ eke rọba. A wẹ okhuo ọkpa na wa so vbe owa. Eke rọba ne Monica khama ne eke rọba na wa so vbe owa. E tenant ne ọ rre owa na gha kue, ọ na gha tie boyfriend, dem dey beat mama o, dem dey beat mama o, dem dey beat mama o. Ọ wẹ ne irẹn wa biẹ khu niẹn ghe eke rọba wa vibrate dede na wa so vbe owa. So wa gu mwẹ pie shower shop. Wa gu mwẹ pie shower shop vbe TikTok, wa gu mwẹ pie shower shop, wa gha video na ne ọ gbe viral. Emwa ni yo na ọre wa ya sẹ emwa ni. De ne isobọ yọ, isobọ yọ wa danmwehọ. Wẹ ni. Egbe wẹ ma ni so ni okpia ni for security purpose. Baba pe one or two, three audio. Ila ni ya relax. Tomorrow is another day. Time don dey go. Okay. Vbe ọghọ ni, erha ima ni ikpia rrie evbare. Mẹ gbe ma vbe 3 o'clock vbe ogiasọn, mẹ gbe vbe 2 o'clock vbe ogiasọn. Ne ọ zẹ a wa guọghọ aviẹn fo, mẹ wa rhie iko ne ya gbe ma, mẹ sẹtin ye izẹ ya dẹ ẹko yi. Ọghe Rufus vbe evbare ni. Gbe u ma vbe miẹn okpia ne ọ wẹ ne ẹdẹgbe, ọ gualọ evbare nọ, ọghe esese ne ọ ye ẹko, gbe u ma vbe khian sẹ. So vbe ọghọ ni, ikpia ne ọ wẹ irẹn do gie ọe, okhuo ne ọ gele rẹn ne egbe ne ọ wẹ irẹn do gie ọe, ne ọ wẹ wẹ te ẹmwẹ na nọ, ne ọ do gie ọe, okhuo ni ma rẹn ne egbe, because ikhuo eso rrọọ ọdafẹn, ọ wẹ iran fo ne iran tobọ iran rhie okoro ya gualọ evbare mu gie okpia ni. Erha ima ni kpia rrie evbare. Ikhuo sẹtin miẹn obọ ya rrie evbare. Ikhuo sẹtin mu yogurt vbe owiẹ, ọ ya mu ẹko sota. Erha ikhuo ye, ọghe ne uwa wa ta ni, unu wa gha yọ ni mwẹ unu vbe egbe. But a main point ni mẹ, unu mẹ clarify ma agbọn. Iro na agbọn danmwehọ, ọnii ọ sẹ na so ni ikhuo eva ba ni a do danmwehọ. Because ẹ ọ ye vbene okhuo na rhulẹ rre nian, ọ ma rẹn emwi ne ọ sunu kẹrẹda di nian, ọ ma rẹn eki ne Suzuki do vbe ẹvbo na. Ọ ma rẹn eki ne ọ do. Wẹ gha rẹn eki ne Suzuki do, iye ima wẹ ne ọ call mwẹ na. Uwẹ khian gia sẹ nẹ. U khian gia sẹ nẹ, u mu esusu nọ. Ọ te wẹ, iye wẹ mwẹ ọdọ vbe owa. Ọ i wa ladian vbe social media, edede ne ọ gha gha miẹn ibiẹka wẹ egbe emwi na ma kẹkẹ na gbunu yọ. Ugozi ọ gha gbunu ye kia, erriọ emi kia ne tuẹn, erriọ amẹ nọkhua, ọ ghi mu ikhuo Ẹdo ya rria, ikhuo Ẹdo ya ne ọ rre owa, iran ghi gia gualọ ekia nọkhua khian vbe ore. Iran ghi gualọ ekia nọkhua khian vbe ore, ne ọ ghi ho ne ọ ghi rọnmwẹ ọdọ ghi rrọọ. Eh? Wa gia khian o, wa gia khian o. Okay. Ademani, ma bọbọ ru 14 na igho vbiẹ. This is woman for you. This is woman for you. Oh, Remi, vbene Rufus ya gbe ma vbe ẹdẹ egbe wẹ a ru bed. Vbe ovbi ẹre a guọgha viẹn nẹ. A i ye ẹko amwẹ ru e. Ẹko amwẹ, a i ya ru e. A wa top evbare ẹgiẹgiẹ. Wẹ gha ru bed, Rufus ya gbe ma. Emwi ne uwẹ experience egbe boyfriend wẹ nian. Gbe na gha ta ma the other first girlfriend ni ka miẹn, ẹ emwi ne ọ gba. Ọ gha mọ Rufus, imẹ vbe uwẹ fua. Na gbọdẹ na wata wata. You cannot keep a secret from me. You cannot keep a secret from me. But anyway, Rufus ne ọ rrọọ mẹ bọ ni dee, mẹ ma suẹn agbọn ni. 'Cause okay, emwi ne ọ bun vba mẹ, I khian kha wẹ rhunmwuda ọtẹn mwẹ ọ khin Remi. Ẹgbẹe ne egbe nẹ ya frustrate ikhuo. Ne ọ si obalọ ye ikhuo ne ọ rhiọn bun. Ikhuo ni na ma ni mwẹ okhuo owa na ma gha gu iran guan, iran gha ghi ma ọkpa ma khin, iran ye ni, iran mu eni ma ni kpia, ikhuo ne ọ gu ghi mu ima iran ru ọkpa ma ya khin, ma i te ọkpa o. Alu. Okay. So, wa gia danmwehọ nian, ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọ ghomwẹ. Eke ne ọ wegbe ne imẹ mu a ye ẹkpẹti ughe na. Imẹ i gie video ne iran ru kẹrẹdẹ, imẹ i gie ya si oko, iran fẹko da kpe. Imẹ te kpe 3 years, emata na ke fo vbe otọ. But a disgrace, iran khian do rhie ne emọ, ne ivbi iran khian da bẹghe, vbe a gha guan, vbe a gha zẹ ebo, ivbi iran gha danmwehọ, ọ wẹ this man is very nice and good. Ọ wẹ this man is very nice and good. Ne iran kpọnmwẹ Osa nọ, ne ovbi ẹre ma wan rre iran eva, ivbi iran eva wan nẹ. A gha si ade, ade gha si ohun vbe ọ sẹghẹ. But e Suzuki, Suzuki ne ọ ma rẹn egbe, ne ọ tan go nẹ vbe agbọn, ẹwiẹwia, uhunmwu ne ọ wia uwu ẹbu, uhunmwu ne ọ rhia ẹbu uwa. HIV patient, ne ọdafẹn ne ọ rre musa wẹ mu HIV ne irẹn. Ọ wẹ ne u ya kpa irẹn ma ghi ru ẹre o. Ọ wẹ irẹn ma ghi ru ẹre. Ọ wẹ u ke Belgium HIV gie irẹn. Wẹ vbe da guan, ede ni kpẹ, ni kpẹ na agbọn dẹghe. Iran, emwa ni sẹ evba nẹ, irẹn wẹ iran sẹ evba nẹ. You know say you want be mad crazy. Since morning. But wẹ gbọ vberriọ. A ghi na vbe do notice wẹ emwi ọkpa nian, wa vbe do na nian wẹ, a ya, u ya obẹ gha kpọ ọ fia wa. Rufus, do danmwehọ. Rufus, do danmwehọ. Ọ wu ya obẹ kankan u fia wa. Kọ eko dẹ wẹ na wọn. Kọ eko dẹ. Okpia ne ọ wan yan, eko dẹ ma. Du na unu okpia ne okpia agbọn, da yọn arriọ owa wẹ, wọn owa wẹ. Ẹ ne u bẹghe vbe ore, u fia aro avbe ne okhuo na tama uwẹ na, ọvbokhan uwẹ na, ẹ emwi ne ọ gba. Irẹn wẹ, u ma wan yan, ọ sẹtin ru iran o. Ọ sẹ ọna bila yan wọn, a rẹn eke ne ọ ke wẹ ke. Iran mẹ ke na tie wẹ okpia, but wẹ guọghọ egbe uwẹ khian, wẹ rhia egbe uwẹ khian. Ota, iran khian sua wẹ fua, vbe iran ye obọ gbe kia wẹ nẹ. Avbe ẹni miẹn ne ọ ye obọ gbe kia. Iran gha rre owa, ẹ te iran le, iran si ekia vbe ọvbẹ ezi vbe uwa, iran wọn kankan nẹ, te iran ghi si ẹvbo vbe ọvbẹ ezi, ọ te sukpe eva, ẹ ghi dọn sẹ, do ma rẹn nuẹn. Wẹ ne ọ wẹ a wan yan, iran na gha ye obọ kpolo ekia wẹ nẹ, u khian rẹn. Iran ye obọ kpolo ẹre ezi rre. I ma de te iran ru ne ọ kpọlọ sẹ, vbene ọ ka kpọlọ sẹ. Ne ọ kpọlọ sẹ ọnii. Uhun, ọnii ma mobọ kan mwẹ, ke ne ọ mobọ kan mwẹ vbọ. Ẹ mẹ rhie a die ẹkpẹti uwe na, ẹ sẹ na sue ne iran ru eva ban, iran do danmwehọ. Iran do danmwehọ Suzuki, Suzuki ne uhunmwu dan na ne ọ rhie ẹvbo, ne ọ lighi ẹvbo, ne ọ ye ọmwa khian ọmwa dan obọ ọmwa. Vbene uwẹ ya ni yan ọnii na, ọnii na lele wẹ na ẹdẹ wise woman. A wise woman ni gha khian, ọ ma lele wẹ ni yan Asaboro. Vbe I kan wẹ ke wa, vbe kia ne uwa ta wẹ na mu ẹmwẹ Asaboro a khian. Erha uwa ya mu ẹmwẹ ni rria, ne uwa na sun uwu agbọn. Wẹ a sẹtin gba Asaboro. A na rhie the floor ne uwẹ dẹ iye ẹfe vbe uki ne ebo. Wẹ a sẹtin lele Asaboro saga. Asaboro ye asa, asa baby. Ota piapia. Ẹwẹ wẹ a sẹtin, ẹwẹ ya ru ọwẹ gbe. U gba Asaboro nodẹ. Te Asaboro si obọ vbe egbe uẹ, ne ẹ mu ẹ fi depression. Ọ gua gbe wu. Yin kpẹ nẹ ne agbọn danmwehọ. Inshallah, come on. Wẹ hẹn vberriọ, ẹ wẹ na wẹ a si okhuo na ladian. Wẹ tobọ uwẹ wa classify egbe uẹ nẹ wẹ, wẹ uwẹ emọ nu. Unu ashawo wẹ mwẹ, wẹ emọ nu susu susu. Nene unu ashawo ne uwẹ mwẹ, ne uwẹ ya khama okpia, u khama okhuo. Ne iran, obọ wẹ gbe emwi blabọe, u rhie obọ kan emwi ne blabọe, ye obọ kan, ẹkan wẹ kan iran vbe arria na. Ọni ya wẹ gha mwẹ unu ayan na wọ ọmwa agbọn wẹ khin. Wẹ dẹdẹ gua gun. Wẹ dẹdẹ da kua. Da avbe emwa ne ọ support wẹ na, avbe dede ne ọ ya rent owa, iran rhie ọdọ rọnmwẹ, iran kue ọvbokhan landlord fua. Emwa ne ọ gha yu ẹda, ọdafẹn iran rhie iwinna vbe asọn. Ọdafẹn iran rhie iwinna vbe asọn, iran yu ẹda, emwa ne ọ gha ti vbe Ẹdo. Eni ọmwa agbọn ne ọ support wẹ na. Emwa ne ọ gha ti iyo, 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 ọ gbe wa, ọ gbe wa, miẹn te mwẹ rhuan nẹ. Ma bẹghe emwa ne ọ support wẹ ya, imẹ te mwẹ rhuan iran. Efa rhuan iran vbe ugbẹn, efa rhuan iran vbe ota. Ọkpa go vbe ẹguae khin, de uwa ma rẹn, ọkpa wa ya khin, ifa gbuala wa egbe nian, ghe disgrace upon disgrace, ne uwa do rhie ne egbe uwa do Sabbath place. Iye emọ ne ọmọ eva, ọmọ eha, ọmọ enẹ. Wa, ivbi wa ni kpia do bẹghe ne u de kia wa na gbinna vbe social media, ne u de kia. Iye emọ ne ọ rhie 50 years, 51 years. Ne u de kia wa na disgrace egbe uwa, erha mwẹ wa sha wẹ gele ye, iran ye egbe ma ukpokpo, ukpokpo iran ya ye egbe ma. Wa gu mwẹ gha video na. Wa gu mwẹ gha ẹre ne ọ go viral, ne ọ sẹ eke ne viral yi. Wa pie share, wa shop vbe TikTok, wa pie like your thing. Press your thing, press your thing. Wa gu mwẹ gha ẹre, eba ma sẹ eke ne ima na gbe viọ wẹ otọ rre. Ima khian sẹ ke ima na viọ egbe viọ owẹ ye otọ rre na, ne I khama Suzuki, Suzuki wẹ, emwi ya ọvbokhan gbe ukpẹ yi. Ole bleach, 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 bleach na. Nọ ni sa sie. Gha wẹ wu, a wẹ rọba. Tifi, tifi, jan koriko ni khu emu na, Ojekia. Ojekia ne ọ viẹ ba mwẹ kia vbe social media. Erhuvasẹ, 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 Ugozi kpa, Ugozi ọ gbuẹ vbe agbọn. Ugozi ọ khian gbuẹ vbe agbọn. Oghogho ne uhunmwu dan ne ọ rhia vbe owa. Mẹ te aro wẹ ovbi Igbinedion wẹ a mu rre. Wẹ eblabuẹ ne rre wan rhunmwu, but ne ọ rre wan rhunmwu, u sẹtin friend ẹre, u na gha feel itan gu mwẹ dẹdẹgbe, eblabuẹ ne ọ rre wan rhunmwu, eblabuẹ ne ọ rre wan rhunmwu, e condition yi mẹ a die wan rhunmwu, mẹ vbe rre wan rhunmwu. Ma vbe ọtẹn mwẹ gba rre owa. Vbe a rre wan rhunmwu yẹ, unu uwa na gha tale tata toto. Igho ne imẹ lo vbe month, ọ gie e Rufus sẹtin lu ẹre. Ugbẹn ya sopa na, wa ho owa vbe agbọn Suzuki, Suzuki, wa sun wẹ ẹdẹ ne wẹ rre owa, emwi khọ. Ẹgbia, Sakpana ọ wan rre ye uwẹ uhunmwu. U na wu wẹ na gba, ide ne I ka kpẹ nẹ, ne I ka kpẹ nẹ. Wa emwi ne ọ khare. Wa emwi ne ọ khare na nian. No control, abi? Yes, now, no control. Wa vbe, wa no, wa eva ne ọ si mwẹ ye ọdọ nian, wẹ I kan Asaboro wẹ emwi na, wẹ gba Asaboro dẹ, wẹ sẹtin gba Asaboro a. Wẹ a sẹtin gba Asaboro a na rhie floor ne uwa. Dẹ Iyẹfe, Iyẹfe ne ọ rre Canada vbe Ukinibu. Ne ọ gha ro, a ro wẹ. Wa bọ wan, wa tẹtẹ, wa wiẹ wua. Erha uwa ya mu eni ọmwa rria. Osa wẹ okhuo na ma lele wẹ ne iyan Asaboro nian. Osa wẹ egbe ne u ta ẹre ni. Okhuo na wẹ ọse sharp wan, ọ na dodge evba because ẹ i winna ọnii ọ ta na. Erha uwa ya mu ọmwa ni rria. Erha uwa ya to ghe lele ovbi ako khian. Erha uwa ya to ghe lele ovbi ako khian. Wa ẹse dian, Atiti no be person. Atiti, mẹ ne uwa ya, ọdafẹn uwa ne uwa biẹ na. Ne uwa si a, imẹ ne ọ ya ma sẹ mwẹ na. Imẹ ne ọdafẹn uwa wa biẹ na ya ma sẹ mwẹ. Ọ mwẹ flat vbe Ẹdo. Wẹ ọ mwẹ three bedroom, maybe mẹ mwẹ one room. Iran mwẹ document, mẹ mwẹ document. Iran dobọ dobọ ẹvbo ebo, iran ghẹ, ẹdẹ a mu, iran fi ugha kpa ne iran mu ye ugho nọkpa, iran fi nọkpa ne iran mu ye ugho nọkpa, iran fi uhunmwu ne iran mu ye kitchen, ugha kpa ne iran ye vbiẹ vbene imẹ vbiẹ ọre. Vbene uwa gbe orhu ọsẹ nian, e disgrace ne ọ la uwa dẹdẹgbe nian, a miẹn nẹ wẹ, mẹ ne ọ ma lele fake life, I ma sẹ uwa ya fẹfẹfẹ. Wẹ I kan Asaboro ẹmwẹ na nian, u gba Asaboro vbe nodẹ, wẹ sẹtin gba Asaboro, mẹ a khama Asaboro ne ọ ladian na. Since wẹ wọ ne wẹ video na wẹ gba Asaboro, I ho ne Asaboro do wẹ three straight video nuẹn. Ne ọ do wẹ straight three video nuẹn. Ugbe video ne uwẹ ya gbe ni, ne Asaboro ya watch ẹre, ne Asaboro a watch ẹre nẹ, ne ọ do gbuẹ straight three video, ne uwẹ a sẹtin vbiẹ. De emwi la wẹ gbe. Ọ ma i kọ ya gu wẹ guan vbe ẹdẹ Osa ladian, wẹ do ta. Wẹ do ta, ọ ka fe do kpia, ẹ o do ta. Ẹ o ta ma giri kpa, wẹ do ta. Wẹ miẹn unu wẹ, enu wẹ, unu ye bọ ye wẹ do ta. Wẹ ma miẹn mwẹ viọ ladian ne uwẹ, wẹ a sẹtin gba Asaboro. But vbene Asaboro ye vbe ẹdẹ na, ẹ ghe video wẹ, ọ miẹn emwi viọ ladian ne a sẹtin gbuẹ with your character, your lele, nile dirtiness, ọ miẹn ya gbuẹ agbọn ni. Wẹ ya sẹtin gba Asaboro ẹre na. Do khama mwẹ ne u ya sẹtin gba Asaboro ẹre wia. Do khama mwẹ, de ne ikpẹ khian ne uwa danmwehọ ke suẹn gbe okhuo na wẹ na. Ẹ o ma. Ẹ o ma. Hello, hello, Ọmọreba. Hello. Hello, sir. You are welcome. Good morning. Ọbokhian. Hello. Ẹre ma. Okay. Then ni ruọghe, ni ruọgha saji ba ẹre. Ne I rhu ọghe Asaji ba, since ọghe owa ọkpa ma sẹtin mu nene content ma ru na. Ne I rhu ọghe Asaji ba nọ te. Okay, wa kia tama o. Wẹ I kan Asaboro, wa vbe gu friend, wẹ okay, do te uwẹ miẹn ugbe mwẹ ne wẹ gba Asaboro nodẹ. Ọmwa ya gie emwi rẹ mẹ wẹ record ne ọ ru gie irẹn, ọmwa gie gie wẹ gie. 'Cause de te ọ miẹn ugbe mwẹ ne gba Asaboro re. Asaboro. I de ni tie ẹdẹ ọ mu phone mwẹ. I de ni tie ni wẹ Suzy Suzy, ọ ya rhuọ ma rẹ mi vbe odọ wẹ, irẹn gba Asaboro gbe. I de ni tie, I ya to ghe ma rẹn. I ya to ghe ma rẹn. Mẹ ya to ghe ma Asaboro, ne ọ ladian giẹgiẹ. A ru wọn na. A ru wọn na, Asaboro. Sabopo. Ọ ya mu phone, I ma sure wẹ I yọ rre owiẹ ra. I ma sure wẹ I yọ rre. Do ghẹ Suzy Suzy wẹ, a gbe mwẹ ọkpa ni gbu ẹmwẹ nodẹ. Ọ wẹ te a gha ye igan mwẹ, igan ọghọ nọ na mẹ yu ọnu, Izabọdo to ghe ma wẹ. Izabọdo to ghe ma wẹ, ne u mieke na rẹn wẹ. Imẹ a vbe rre live video vbe a do to ghe na ma wẹ, ne iran do wu iyeke na tama wẹ. Live video ne iran ye ke to ghe na ma wẹ. Ẹ vbe oghe, emwi ni ọnọ i vbe kpẹ yu ẹre. Ọ ma mu. Ọ ma mu. Since ọ ma mu na kpẹ khian o. Me a gba, I ma miẹn ọmwa ni saga, because me I always saga, they will come and delay me. There's a beer, there's a children. Saboro, ọ wẹ irẹn ghi gbe irẹn na mwẹ 1000 instantly. Ọ wẹ irẹn a gbe irẹn a wẹ comedy ba ẹre, emwi ne ọ ya tama erhẹmi na hin, ne iran gba si yan ọdọ. Ọ wẹ de tọ rẹn, de tọ miẹn ugbẹnvbe ne irẹn gbe ẹre Saboro, ọ wẹ ọnrẹn gie wẹ video ni, ne erhẹmi ru ni, ne uwa na gie dan, erhẹmi na dan wọn, ọ na wẹ video gie irẹn. Emwi ọ ya kha o, do ma emwi ne ọ ya kha, u ma miẹn ne ọ gbe ẹwaẹn ma wẹ. Aside the video kene, okhuo na na wẹ kia, ọ na ya ni yin uwẹ na. Kene dede dan na na ya wẹ kia, ne okhuo ne iran wẹ gba sinmwi kia, iran ghi mu yin uwẹ ladian. Okhuo ọsa wẹ okhuo ni rẹmi, ọ ma guan yọ na dọjẹ ẹre. Ọ wẹ the nonsense ne ọ na ta na, emwa Saboro ta, a ta mwa na na. Ma bẹghe kene rẹmi na mwẹ wan sẹ wẹ. Suzy Suzy, ma bẹghe tu talọ kẹkan tu brag. Vbe u mu iyan Saboro rre, ma bẹghe vbene ọ gha rhie wẹ fua vbe igba Saboro ẹre, because ọ rẹn wẹ ọ ma kan irẹn kan Saboro. Erha uwa ya mu ọmwa rria, erha uwa ya to ghe lele, dade presenter khian titi ma, titi ma, ọna i ma, and wẹ ghi ma, wa na sun uwẹ ẹdẹ nẹ, wẹ ne wa ashawo ni yẹyẹ. Wa ho wa vbe agbọn, ẹguia ne egbe mu, uwẹ susu vbe ẹvbo, wa wẹ, ashawo, ghẹ, Suzy Suzy vbene uwẹ gba sẹ, a vbene uwẹ rhuọ sẹ vbe social media, a na do miẹn wẹ okpia wẹ ghi gbe na ba, vbe the whole world, a ghe wẹ a gbe na ba vbe okpia. Fuẹn nuẹn, edede at your age, wẹ ye guan wẹ bu vbene a guan na nẹ, wẹ ye guan wẹ bu. Ẹki ne Saboro ne uwẹ kha wẹ gbe na, ẹki ne ọ ma do. Ẹki ne ọ ma do, ọ ya gbe na ba mwẹ okpia vbe public. Ẹ wẹ ghi do na, ne u ho wa vbe agbọn. Ne u ho wa vbe agbọn ne ekhue mu, I ma suẹn ne Saboro ye rẹn. Wa ho wa vbene u ho wa na Suzuki, Suzuki. Wa sun wẹ ẹdẹ nẹ, wẹ rre owa ẹguia. Gha gbọn wẹ nian, see the disgrace. Wẹ ma wẹ disgrace na na khin wẹ. Vbene uwẹ rhuọ sẹ vbe social media, a na do miẹn wẹ ovbi ọkhan ne mwẹ one room, ne ọ vbe palace, ọ gha mu uwẹ gbe otọ vbe hotel, wẹ na gha pay ghe hotel, 70, 70 euro, u pay for 2 weeks, u pay for 1 week, u vbe lu wẹ, u vbe gbe ma vbe hotel, emwa ni vbe rriẹ, ọ lagha lagha. Owu wẹ sẹtin ye studio le evbare ne okpia, but wẹ na gha dọ ẹre dogi, u na gha post gie okpia na ne u ho wa vbe agbọn. Orhu ọ ma gbe wẹ nẹ nian. Ẹ te iran do rhie disgrace ne ọ sẹ ne uwẹ. Okpia na wa gha ruẹ uhunmwu. Wa gha ru okpia na vbe uhunmwu. Ọ wi mẹ keep notice o. Iran wẹ ke nana gbọdẹn, a na ta ẹmwata, wa keep notice. Sa wẹ wẹ, iran vbe rhie ọna ladian nian. Ọna vbe la central nẹ nian. Ọna vbe la central nẹ. De te ima rhie ladian nian. Ọ wa ya ru yan wẹ khokho, ọ ya ru yan khian. Sa miẹn wẹ, sa wẹ wẹ Suzuki, Suzuki vbe rẹ mi do mu ọna ladian nẹ. Ikhuo ya ni ke wa, irẹn wẹ ban wa trade sẹ. Eba vbe ikhuo ni khian suẹn gbe, ai, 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 eba vbe ikhuo ni khian suẹn gbọẹn. Wa la one chance, wa ghi rẹn. Osa wẹ wẹ igho nọ na vbe nian, ọ ma sẹ million million vbene Osa je dughe sisi mu. Ọ ma sẹ million million vbene Osa rọ diọn dughe sisi mu, 200 million, ọ ma sẹ nian. Chicken change vbe na khin na khin, Suzuki, Suzuki vbe soba 2005. Etẹn ne ọ ya pay ye hotel nọ rrọọ, ọ viẹ ba ni, ọ viẹ kokokoko, iran gha zighe hotel ba, iran gha zighe hotel ba, iran gha zighe hotel ba. Wa wẹ wẹ a wa gbọn. A wẹ disgrace ne ọ wa la wẹ egbe na ọkpa nọ. Mẹ a wa kpẹ agbọn na ke a fo ya gie wẹ ma gbọn. Edede ne ọ da viẹ, 51 years ne ọ da viẹ ba mwẹ kia vbe live video. Uwẹ ye unu zan ikpia do nẹ. Uwa te ne u khin, erriọ u ya end, a disgrace and shame. U ye guan wẹ bu Suzuki, Suzuki. Avbe igbiagia ne ọ condemn nẹ. Ne ọ gha ye ima ni egue ni guan. Ima ni egue ni guan. Ya bu iran rre, iran mu bu iran rre. Wa ya salua. Avbe na wẹ iran dẹlẹ ẹvbo yi na. Wa ya ghe iran, iran wẹ present iran hin. Wa ya ghe daddy stop, daddy stop ne iran mudia yi. Wa ya ghe daddy stop ne iran mudia vbe the cyberspace. Wa ya ghe iran ghe stop ne iran mudia yi. Iran ho a, ijọ ta ashawo iran mudia yi ne uwa ma rẹn. Iran ye gualọ okpia, iran kha wẹ iran ye rre owo, iran ye gualọ okpia ne uwa ma rẹn. A ghi tie rẹn wẹ Suzuki, Suzuki, emwa ne ọ mu matter gie wẹ, my boyfriend with my, me with my boyfriend dey quarrel. Ẹ Suzuki, Suzuki, me boyfriend iran bolo, wẹ ma tie rẹn mama. Wẹ ma tie rẹn. Osanobua gie wa wẹ boyfriend wẹ wa order for wa vbe zọbọ wa na te Suzy, Suzy. Ọ wa kie nọ nukpia wa tie wẹ, let me see your face. Wẹ ẹzọ ni gia ghi sẹtin wẹ te nọ wa dọlọ wẹ gia ghi sẹtin wẹ ma wẹ Suzuki, Suzuki vbe kia bolo nẹ. Ubẹghe, e Rufus vbe girlfriend ọ vbe. Ne iran gba. Usakanmwẹ ne erha ma koko, ya ma koko, usakanmwẹ nọ. E Suzy, Suzy rre owa, vbe ọ ye vbe biẹ nẹ, ọ ye vbe a friend sugar daddy, ọ na ye vbe a friend Olita, u he vbe egbe nẹ, ọ sakan nẹ. Emwa ne ọ ka friend sugar daddy nẹ vbe owa, vbe iran ya sẹ di wo ọdọ hẹ? Eh? Iran friend sugar daddy vbe owa, erha iran ma sẹ dia rri evbare iran, de evbare dukpọn ne iran, iran na friend sugar daddy, iran vbe la ẹvbo ebo, iran do friend Baba Joro. Vbe iran sẹ di wo ọdọ vbe a hẹ? Eh? Suzy, Suzy, ne ikpẹ fo na gbọn danmwehọ, ne ikpẹ fo nẹ, ne ikpẹ fo nẹ, ne iran wẹ te zẹ wẹ kpokpo, iran wa titi vbe zẹ wẹ kpokpo nẹ. Suzuki, Suzuki, iye Asaboro khian tie wẹ gbe. Iye Asaboro khian tie wẹ gbe uhunmwu dan na, uhunmwu dan. Wẹ ka Asaboro ka okhuo ne uwa gba si mwẹ kia. Iye egbe vbe rọ ni gba. Erriọ iran si emwi dan ne iran si khian vbe, erriọ iran si ẹe. Wẹ ka Asaboro ke ọmwa ne iran gba gbinna ye ọdọ okpia na, dagbọ ma bẹghe, erriọ iran mu ọmwa rria. Erriọ iran mu ọmwa rria. Iran wẹ, iran do khian ọse ye uwa. Iran gha ni iyinma na. A wa mu ọghomwẹ sẹ kene ọ ye uwa titi a ma gbọn. Ne ọ mwẹ do okpia ne gha friend Rufus do sẹ ke mẹ na mudia vbe ẹdẹ, wa gie ọdafẹn wẹ mudia vbe avbe ne ọ ta ye o. Ẹ te ima wẹ khian gba mudia, ima mwẹ emwi ọkpa ne ima gba uwa rria na. Mẹ vbene mẹ vbe bẹghe irẹn, mẹ ma ka vbe bẹghe ẹdẹ, mẹ vbe bẹghe. Osakanmwẹ, ọdafẹn iran, vbe ọ ghi ta yọ, Ọ ye wẹ guan na nian. Ẹ, mẹ rre, mẹ guan na nian. Hẹn, gbọdọ fun wa do wa mẹ wẹ, wẹ ni eso nọ ma te. You understand? Ya, that because of wẹ wa ke do sa ka do miẹn wẹ at the end of the day, a do like social media, a do a guan ni ha. Ọdafẹn nọ rhie iran do wa. Ọdafẹn mu ni rhia nẹ. Iran mu ni rhia nẹ. Iwẹ ma ikhuo ne ọ bu mu ọdafẹn rhia vbe ẹvbo ebo na. Wẹ ma rẹn. Ikhuo ne ọ bu, wa rhie ẹghẹ ne iran, iran wa gbe ẹki okpia ni, ọ de muẹn muẹn. Okpia ne ọ ma sẹtin control iran, okpia ni ọmwa dan iran kpa evba rre, iran ya gualọ ne iran mu, ne iran gha mu agbọn rhie, iran ya gualọ khian do wa ma rẹn. Iran gha miẹn okpia ne ọ gu iran guan, iran tota evba wẹ okpia ni ma na bad person. Ọ ye mẹ wa guan ẹkpẹti uwẹ na, eya wa lẹ khian, wa ghi iran sikẹ mẹ. Cause iran wi mẹ settle in nonsense ni I behave vbe uwa mwẹ, ọ wa da ẹdẹ. Iwe shut up your mouth, ẹ mẹ. Owa erha wẹ ye emwa, abi owa iyuẹ ye emwa. Owa titi ye na. Danmwehọ ye. Ide ni kpẹ khian na agbọn danmwehọ. Ni kpẹ khian na agbọn danmwehọ. No, wa ivbi agbọn ne ọ rrie ughe, deba agbọn ne ọ rre owa. Wa nọ vbe ọkan Asaboro ekene iran na a sinmwi ọdọ na, wẹ irẹn i gba Asaboro nọ dẹ. Ọ wẹ vi Asaboro rre line, Asaboro gha gu irẹn guan. Vbene Asaboro ya viọ nẹ woto, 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 eya na gha mu weghe. Ọ na san ladian vbe owa, vbe ọ do ta na do suẹn to ghe Asaboro egbe. Oghe ne Iyebọ i ka vbe ta vbe odọ wẹ otanmwa gbe kpa irẹn vbe do ta, ma miẹn emwi ta. Do wẹ the one particular thing wẹ tama Asaboro na, but a na rhie live video ye otọ banbanna wa vbe Asaboro. A wẹ ne Asaboro do gbe uwẹ, ẹ i te emwi ne ọ ka sunu vbe gbe uwẹ before. Ne inu tie Asaboro khian viọ ne u do ya gbe uwẹ do ma Asaboro. Emwi ne imẹ gui na, wẹ i kan Asaboro ke uwẹ na ya gbe na ye kia. Asaboro wa ọrọre uwa te ya wẹ settlement. De okhuo na rẹ emwi na ọmwa ẹse. Ne ọ na ọmọ na koko vbe owa, ma bẹghe te ọ dọje, ọ ma guan ye evba. Iwinna ne ọ mu uwẹ rre, ẹre gha ye. Vbene irẹn ya record uwẹ ne irẹn gbe uwẹ agbọn, irẹn ma, erha emwi ma vbe rẹn te uwẹ vbe a record irẹn, avbe ikhuo ra, fear them o. Erha emwi record ẹvbo dọ, irẹn na vbe a record erha emwi vbe edian na. Ọ siẹ, I ke lele iran khian, I'm very wise. Iran na, mẹ a lele iran khian ye, ma vbe iran gha rre fo, kọ, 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 tu iran re. Kọ, kọ, emwi iran ye kọ. Mẹ vbe miẹn ọkpa agbọn ni ta. Uda mẹ vbe a kue a toast nọ bun vbọ sef. Kọ, kọ ni mẹ ya tu iran. Ọghe ne imẹ do rhan, ni do rhan unu fo. Iran wa viọ record na khian da vbene baba Atiti ya, vbene Atiti ya gbe lọ, ẹ vbe kue ni. Aye. Cause I mean, ne iran ru, mẹ a prepare ọkpa gba vbe iran wa record, ọ sẹ vbe ẹki. Ọ wa sẹ vbe ẹki, ọ nọ siẹ, kọ, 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 mẹ ghi gha miẹn iran. Mẹ ghi kie egbe imọ, I ghi fan unu fo. Avbe ikhuo na. Wa danmwehọ nian ivbi Ẹdo, wẹ i kan Asaboro kan ekene iran na gbinna ye kia na. Wẹ i kan Asaboro kan ekene iran na gbinna ye kia. De okhuo na na, Rẹmi na wise person. De te Rẹmi guan ye ọba na Asaboro na o. Rẹmi ya suẹn asaga Asaboro. Asaboro ya suẹn asaga Rẹmi. But vbene ọ ghi ye na nian, imẹ ho ne Asaboro do nọ, di ọ ghi wẹ video, ọ wẹ video ne ọ ya, ne ọ vẹ ya la egbe. E video ne Asaboro ru ni, the first time, mẹ a mu video ni rre, imẹ do analyze ivbi Ẹdo. Asaboro ma do gbe uwẹ, ọ do gu uwẹ gbe iye, ẹki ọ rhia ne u do. Asaboro ma rre do gbe uwẹ, ọ do gie wẹ, ọ wẹ the nonsense ne u do, iye ọmwa wẹ vbe uwẹ khin na, Asaboro do nọ wẹ, ọ do rhie disgrace nuẹn. E video ne Asaboro ya rhie disgrace ne uwẹ, wẹ you are a coward and realistic woman, ne I do kpẹ nuẹn na agbọn do bẹghe ẹre. Uwẹ a rre do ta, uwẹ do a tie ẹbọ, Asaboro, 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 uwẹ do ta. Asaboro do gu uwẹ gui, efa ne ọ la wẹ egbe wẹ, you are very notatic. You are very notatic. Wẹ na mu ni, u na mu yan Asaboro na mu kpa na ya na vbe odọ. Okhuo na ke, ọ ke wise woman. Ọ ma guan yọ. Na kpẹ khian ne uwa danmwehọ ke suẹn agbẹ. Wa sunu. Ẹ, o ma miẹn ukpe vbe gba Asaboro, o ma miẹn ukpe vbe gba Asaboro, ma sẹ wẹ ha record ni wẹ, mẹ ghi gba Asaboro. Ah, mẹ gba Asaboro 1000, mẹ. Ne iran gbe ọmwa, I ma mean ọmwa vbe saga, because me, I always saga with comedy nene. There's a gbia, there's a tire na gbe do de kere ke, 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 ke. Okay, wa ga vbe kpọ vbe o. No, kpọ. Unu emwa wẹ gbe vbe do cyberspace na. The last time I check, unu emwa wẹ gbe vbe do cyberspace na. A te gu wẹ gua Rita Ayemiẹn nọ a. Rita Ayemiẹn, vbe ọ gbu ẹgbẹ, ọ gbe owẹ lulẹ. Asaboro gbuẹ, wẹ ya gba Asaboro ẹre na, ẹre ọnii rẹn. Uwẹ ya toto ya gbe ma Rẹmi wẹ, ugbẹn wẹ gba Asaboro ne odẹ na te ladian, Rẹmi ye ladian. Okay, wẹ i gba Asaboro nẹ nian. Wẹ wẹ Rẹmi, wẹ de wẹ bẹghe video ne wẹ kpẹ gbe, Rẹmi ghi ladian ke ne odẹ gbe mẹ ọkpa ne wẹ gbe, ne wẹ gba Asaboro, wẹ ma sẹ, ne wẹ gba Asaboro na, Asaboro na lẹ la owa na. Wẹ do gbe Rẹmi vberriọ, ne imẹ bẹghe nian, wa do ta nodẹ, iran wẹ ọdayọn nọ, iran wẹ ọ ru ikpia ya khian, wẹ ma ru ikpia ya. Ẹ vbene Rẹmi wẹ ekia vbe ẹvbo ebo, ẹ rhie wẹ vbe wẹ ekia vbe ẹvbo ebo. Susususu, ekia ne uwẹ ru vbe ẹvbo ebo, a gha load ẹ luxurious bus. Ọ ghi kan ne uwa kuọ, etẹn iran la ẹre, ẹ ye fo. Etẹn gha viọ ikpia ni, ẹ ye fo. Ọ ye, a ye vbe a khẹ mọ etẹn ne ọ do viọ ekia ne uwẹ ru vbe ẹvbo ebo. Ekia ne uwẹ zẹ vbe Torino, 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 u na do kpa rrie Belgium, u na vbe kpa rrie Murcia. Iran wẹ ovbi Igbo ne ọ ma ru uwẹ vbe Murcia, ọkọkpa. Ne I do gie wẹ ma agbọn a ne ekhue mu, ẹwia, ọ le HIV. Ọdafẹn uwẹ ne uwẹ biẹ na, ọ wẹ te u mu HIV ne irẹn. Ọ wẹ na wẹ ne Suzuki Suzuki ya rhie ebere, ọ ghe test. Ọ wẹ ne ọ rhie ebere. E Suzuki Suzuki, iran wẹ te ọ ke pant vbe Murcia, ọdafẹn wẹ te ọ ke pant rre egbe iran vbe street. Ọ wẹ vbe ọkpa ẹdagbọn irẹn, ọ wẹ ima sẹtin gbe orhu. Ọ wẹ ima sẹtin gbe orhu, ọ wẹ uhunmwu dan ne ọ sẹ ọre rrọọ. Uhunmwu dan. Ẹ ọ wẹ Suzuki Suzuki. Igho ne Suzuki Suzuki zẹ ne boy na, ọ ma zẹ ne okpia ne ọ biẹ na. E Suzuki gha rre owa okpia ne ọ biẹ na, Suzuki lẹ fi Belgium. Vbe ọ gha dẹ ye owa, ikpizẹ ọ gha dẹ ye owa, ọ wẹ irẹn vbe hia. Ọ wẹ irẹn vbe hia. Ọdafẹn wẹ irẹn wa ka obọ ghọghọ vbene disgrace na dekun ẹn na. Ọ wa titi ka obọ analyze ẹ with ebo. Ọ wẹ but emọ ne ọ biẹ ne irẹn, erhọkpa ne ọ rẹn do rrọọ, ọ wẹ gberra ne ọ rre owa. Ọ wẹ ne iran ye ebo ta ne iran viọ picture ọghẹe yọ. Ne ivbi ẹre make na, ne ivbi ẹre make na rẹn vbene iye iran useless yẹ. I na wẹ irẹn. Ẹ na wẹ irẹn. Ya gie Suzuki ma vbiẹ ẹre. Avbe dede ne ọ gbinna ye kia vbe idagbo. Avbe GBC control. Avbe GBC ekia ne ọ kọkọ iran gualọ, avbe ewẹn ne ọ kọkọ ne iran viọ khian. Avbe ewẹn ne ọ slippers nẹ. Avbe ewẹn na ghi viọ ẹlubọ ye vbe ototọ ewẹn, iran wa kun ẹlubọ iran do kun ye ototọ, ọ do viọ ẹre, ọ da wẹ ghẹ ma titi ya o. Ewẹn ne ọ slap nẹ. Ewẹn ne ọ slap nẹ. Ije ni kpẹ khian ne I ya ghe letter box ni. Say that. No, which kind this thing be that one? E get one. I say, but say money. Okay. That is yesterday. Okay. You've got mail. You've got mail. You've got mail. Abeg, una wait o. Una wait. Abeg, una wait. Do like your cat, they say if you don't drink, they say you go dey do like this. Understand me? Understand me now? You understand me now? Eya wẹ ya khia wẹ jọ kikun. Ne iran vbe bẹtọ. Wa mẹ emwa ne ọ khama mwẹ ghi khian okhian oja ni. Bẹghe, a ya tama mwẹ nẹ si ma gari, egbe wẹ ni. Egbe wẹ, ma ni so ni okpia ni for security purpose. Ma wa kpe one or two, three audio. Ila ni ya relax. Tomorrow is another day. Time don dey go. Okay. Okay. And the money, the mama probably 13 and will be a few. You know say you want to pass with. Inshallah, come on. Facebook. Ah, ya, a rre Facebook, na ọ lele wẹ a wa da camera ni. Wẹ a vbe gu mẹ ne gbasa bọrọ ẹre odẹ wẹ ya wẹ uwẹ a fo ẹvbo dọ uwẹ ẹre yi. Uwẹ. Wa mudia nẹ o. Eh? Ẹ, o ma vbe gu mẹ ne gbasa bọrọ ẹre. O ma vbe gu mẹ ne gbasa bọrọ ẹre. Ma sọ wẹ ha o record ni wẹ, mẹ ghi gbasa bọrọ. Ah, mẹ gbasa bọrọ 1000 mẹ. Mi a gbọ, I ma mi nọ ma saga, because mi a wẹ saga o kọ ẹ ti mi. Ẹzẹ gbe ya, ẹzẹ kile mẹ. Okay, wa ga vbe kpọ vbe o. No, no, we start this thing with that one. Ẹ o. You get one. A sẹ gbọ, sẹ gbọ ni. Okay. Ẹ o, that is yesterday o. Okay. Nika tie ni.